Биллэр спортивнай суруналыыс Киин куорат хаһыат редактора Уйбаан Ушницкай тоҥ буору тобулан маҥнайгынан сааскы күн уотугар талаһа үүнэр ньургуһун сибэккини харыстыырга уонтан тахса сыл үлэлэһэн кэллэ. Бу хамсааһын быйыл улахан өйөбүлү ылла, Ньургуйаана Егорова сиһилии кэпсиир. Биир ый иһигэр биэс анал аатынан биллэриллибит күрэххэ аҥардас литературнай суруйууга тыһыынчаттан тахса үлэ киирдэ. Манна ньургун сибэкки кэрэ көстүүтүн көрдөрөр хаартыскалары, илиинэн эҥинэ бэйэлээх оҥоһуктары, эгэлгэ кыраасканан уруһуйдары, оннооҕор Барнаултан, Алтайтан тиийэ кэлбит үлэлэри дьүүллүүр сүбэ көрдө. Айылҕа харыстабылын министрэ Владимир Григорьев уонтан тахса сыллааҕыта суруналыыс Иван Ушницкай үтүө дьыалатын тута өйөөбүтэ. Россияҕа «Природа и мы» диэн улахан акция бар диэн. Онно биһи тинигинэн бу дьон-сэргэ бүтүннүүтүн матык таптыыр бэлиэтинэн киирэрбит буолар дьон бүтүннүү итини кыттыһыа этэ диэн сүрдэҕин үөрбүтэ. Ол баҕа санаабыт туолла. Россия даҕаны өйөөтө уонна Хотугу форум диэн аан дойдутааҕы тэрилтэ бэйэтин патронатыгар ыларга баарынна. Тулагылар төрүкү да ньургуһун ыһыаҕын ыһар маҥнайгы сибэкки дьулууругар сүгүрүйэр тэрээһини үгэс быһыытынан ыыталлар. Бу сырыыга ырыа күрэҕин ыытан сүүстэн тахса кыттааччыттан ылбаҕай ырыаһыт Чурапчыттан кэрэ куоластаах Марианна Макарова Барахсаана кыайыылаах таҕыста. Сир-сир аайы күн бастакы сардаҥатыгар талаһа үүнэн тахсар ньургуһун сибэкки тула интэриэс сыллата үрдүүр. Аны билигин оҕо уонна ыччат өттө бу хайысхаҕа кыттыһан, Саха сирин тоҥ буоругар тобула үүнэр сибэккини харыстыыр японецтар сакураны, кореецтар хризантеманы курдук өрө тутан, үргээбэккэ, тэпсибэккэ сылдьаллара буоллар диэн баҕа санаа баар. Олор бу дьааҥылар быйыл алтыс төгүлбүтүн ыһыах ыһабыт эйигин наар ыҥырыахпытын баҕарабыт дииллэр. Аны Бүлүүттэн Ньургуһун Хурустаал күлүмэ диэн эмиэ түһүлгэ тэрийбиттэрин бассаабынан биллэрдилэр. Итигирдик киэн далааһыннанан иһэр. Бэс ыйын үһүс-төрдүс күннэригэр ойуулуур-дьүһүннүүр музейга Ньургуһуҥҥа анаммыт киэҥ далааһыннаах быыстапка туруоҕа. Маны сэргэ бэс ыйын биэс күнүгэр Аан дойдутааҕы экология күнүгэр Орджоникидзе аатынан болуоссакка түмүктүүр тэрээһиҥҥэ кыайыылаахтары бэлиэтиэхтэрэ. Ньургуяна Егорова, Василий Слепцов, Саха телевидениета, Дьокуускай.